Abang mau makan, Bang? Makan. Iya. Ada ikan pedang 4 hari tuh, Bang. Ini bininya tukar-tukar. Bang, Hah? nggak ada ikan pedang 4 hari. Ini tangannya ada empat. Kok mau salaman yang ini tangannya tutup. Aduk nggak ya? Oh, ini siapa ya? Oh, saya saudaranya Samsudin. Anak keluar dari goa. Iya, ini lagi ditanya. Ambilin bangku, ya. Ambilin bangku ya. Iya. Bisa boleh. Nah, Yang dari mana ini? Kemarin lu tahun baru bakar-bakaran deh. Iya. Kasih. Gua mah ayam sakit, gua bakar aja udah. Iya. Udah duduk. Ya siapa namanya ya? Maing. Oh, si Maing. Iya, si Maing. Iya. Iya. Iya, si Maing. Yang kerjanya tambal ban. Iya, dulu gua ingat dia saudaranya majikan kita. Ada di rumah dia. Oh, Ayo, Papa. Bapak, oh, manggil Pak. Papa. Papa. Aduh, bininya mah boleh juga Papa. nih. Kan gunting lagi, gunting lagi. Papa, saudaranya nih, Papa. Ini ada saudara tuan. Tuan. Ada saudara tuan. Din, abang dateng, Din. Tuh. Iya, lu manggil encing ke situ. Tuh. Iya. Hah? Abang sampai? Iya. Gila, sampai ngangsongin gua. Bang, Cium tangan, Papa. Cium tangan. Mama, jangan Sopan. Mama jangan suka ngajarin papa. Yang sopan. Hah? Tuh, dia bercanda di depan gua. Oh, nggak banyak loh. Bininya juga sini. Mana airnya gua suruh minum. Apa yang boleh minum orang? Oh iya, belum kopi gua matiin lu. Begini, Din. Iya, Bang. Abang datang dari kampung. Udah tahu saya, Bang. Oh, nambok lu lagi sakit. Mbok siapa? Tahu Mbok. Saya tahu Mbok bininya ini. Lagi sakit keras, palanya kocak. Kalau bini abang sakit, kenapa bilang saya? Kan saya bukan dokter, Bang. Nggak tahu mah tidurnya bukan pakai bantal, pakai kelapa. Jadi salah megang gua, kata gua pala bini gua. Iya. Kalau masalah bini abang sakit mah bukan urusan saya, Bang. Iya. Ya seharusnya abang sebagai laki berusaha bagaimana, teh, Bang? Atuh gua juga udah usaha namanya. Coba kalau gua nggak unjukin kecemplung di sumur mati. Maeng, lo nggak usah ungkit-ungkit masa kecil kita. Hah? Bener memang kita masih saudara, masih tahu saudara dengan kita. Lu sekolah gua yang nganterin pakai sepeda. Coba. Lu di dalam gua kongko sama tukang balon. Maeng, Begitu karbitnya meledak hidung gua sampai somplak. gua sudah katakan Maeng sama lu, lu nggak usah sebut-sebut masa lalu kita. Hah? Iya. Sekarang lu angkat kaki di rumah tangga gua. Hah? Kalau nggak ada 5 juta, mah 3 juta. Papa jangan. Tuh, Kasihan bini. itu saudara kamu. Ade, ade. Ini saudara Ade emang dulu dagang lepet, ade. Kita nggak usah ikut. Thank Aduh, kenapa lo main jadi